oli päris pikk jutt, mille ma enda jaoks kirja panin, aga lubage ma tutustada praegu lihtsalt mõnda teisi. Nimelt ma hakkasin pihta sellest, et Kristjan Jaak Petersoni poolt 1818. aastal püstitatud visiooni saavutamiseks kulub peaaegu 200 aastat. See on ajalus 200 aastat. Ja 21. sajand oli see, kus esmakordselt eesti keele amet kasutamisala väljus omariigi piirides ja seda just tänu seoses Eesti ühinemisega Euroopa Liiduga. Ja Eesti on üks 24. ametlikust Euroopa Liidu keelest. Samuti 21. sajandi esimese veerandi jooksul kindlustus eesti keele staatus maailmas tõlke keelena. Ja selle ajal, ehk siis meie selle konverentsi ajal muutus oluliselt tõlkija ja tõlki elukutse ja staatus. Ja seda esmajoones masintõlke ja tehisintellekti võimaluste kasutamisega. Nüüd minu tänase ettekande põhiteesid ja tegelikult ka järeldused on siin sellel slaidil ja ma kavatsen nende teemade lühidalt peatuda ja need teesid avada. Nüüd see ongi juba tegelikult seal tulevikust tagasi tulek tänasesse päeva, jah, Anto Rulleri sõnadega öeldes mõtelda on mõnus, kui ma siiski ühe mõtte võin kohe päris arvuses ära öelda, et kuidas tõlgitakse 2018. aastal. Me vist ei suuda seda praegu ette kujutada, aga ma arvan, et me tõlgime mõtte ju. Aga seda, mida tehakse 15 kuni 50 aasta pärast, võite te tegelikult lugeda juba viimasest imelise teaduse numbrist nimelt neuroproteesid ja ajuimplantaadid nähtavasti juba sellises lähedases tulevikus võimaldavad tõlkeprotsessi oluliselt muuta. Nüüd tõepoolest mina esindan sellel konverentsil tõlkijaid, interpreters. Euroopa Liidus tehakse nende kahel elukutsel väga selgelt vahet ja minu esindusõigus tõepoolest tuleb tööst kahes institutsioonis. 9 aastat ma juhatasin Brüsselis Euroopa Liidu nõukogu eesti keele osakonda ja möödunud aasta septembrist olen kõige suurema Euroopa Komissioni eesti keele osakonna juhataja Luksemburgis. Nii et see, mis ma räägin, tegelikult tugineb enda kogemusele. Ja võib-olla üks nähtus või ehti tutvustada tõlkijana oma kogemus põhiliselt õigusaktide tõlkimisel ja toimetamisel endise Tartu Ülikooli intellektuaalse omandi professorina ja vandeadvokaadina olen ajanud päris palju praktilisi asju, mis puudutab tõlkimist ja teisi loome kiinimisi. Ja enne kui ma nüüd lähen nendesse teesidesse sisse veel üks selle sissevaatava märkus. Tegelikult Kristina on mul äärmiselt hea meel sellel konverentsil esineda ja teata, mida pärast. Seda pärast, et Kristina on Johan Wiedemann 1824. kuni 1826. aastani läbis Tartu Ülikooli õigusteaduskonna täiskursus. Ta kuulas ära kõik loengud ja sai selle kohta ka tunnistuse, aga ta ei tegelikult ühtegi eksam. Järelikult sõnudaga, aga ikkagi tänu sellele ta on auväärselt õigusteaduskonna vilistlaste nimeks. No võt, ja veel üks selline, noh, neid teise illustreeriv on selline poliitiline sissejuhatav märkus. 2018. aasta on Euroopa Komissioni poolt kuulutatud Euroopa kultuuripärandi aastaks. Ja keel on kahtlemata kultuuripärandus. Ja tõlkimine kui keelne vahendaja on täpselt samuti kultuuripärandus. Tegelikult täna me räägime siin eesti keelest kui osas kui eesti Euroopa kultuuripärandist. Meie dimensioon on tegelikult palju kallis. Ja nüüd konkreetselt nende teeside juurde. Ja kõigist natuke väga lühidalt.
Euroopa Liidu mitmekeelsuse poliitika tegelikult on andnud Eestile eesti keelele sellise staatuse, mida tal ei ole olnud mitte kunagi varasemas ajaloos, nii et Urmas Paet jõudis selle esimesena ära öelda täna hommikul, niimoodi ma kordan selle asja üle. Eesti keel on Euroopa Liidu ametlik keel 500 miljonile inimesele. See on kuuldav, nähtav, igapäeva elus kasutatav nii Brüsselis, Luxemburgis, Strasbourgis, Frankfurtis, kõikides nendes linnades, kus Euroopa Liidu institutsioonid töötavad ja kus on olulised Eesti kogukonnad Euroopa institutsioonid. No muidugi võib tekida küsimus, kas me seda tahame, et eesti keel on üks ametlikest keelest, mis suure territooriumi. Ja aeg-ajalt, eriti enne valimisi, võib kuulda selliseid seisukohti mõningate poliitiliste jõudude suust, et kui meie saame võimule, siis astume Euroopa Liidust välja. Ja kui me viime nüüd selle väite kaudselt eesti keele ja siis siit saab tegelikult tuletada ka, kuidas selline visioon näeks tulevikus, et Eesti peale kasutada saab. Aga need on ju ka kõrvalised küsimused siin, ma siis ei lähe, tahan veel kord korrata, et täpselt nii on kui ka Urmas Paet, ka mina leian, et eesti keele roll ja ulatus maailmas on saanud täiesti erilise olukorra pärast Euroopa Liiduga küsimus. Nüüd juristina ma ütlen, et kui on õigused, siis on ka kohustused. Meil on õigus oma kirjavahetust institutsioonidega pidada eesti keeles. Meil on õigus saada vastuseid eesti keeles. Mis on siis kohustus? Kohustus on eesti keelde tõlkida kõik Euroopa Liidu õigusaktid. Täpsemalt poliit, majandusdokumendid, pressiteated ja see dokumentide nimekiri on päris pikk. Ja selline tõlkimine toimub Euroopa Liidu institutsioonide kehtestatud reeglite alusel. No, me võime küsida, et kas need reeglid on nüüd kooskõlas Eesti huvidega. Ma julgen öelda, et need on kooskõlas Eesti huvidega, sellepärast, et teelt arendatakse selle parimal võimaliku viisi. Esegi minu peadirektoraadi, kus töötab 2500 inimest ja mis möödunud aastal töötis rohkem kui 2,2 miljonit lehekülge teksti. Üheks ülesandeks on inglise keeles contribute to the development of each official language. Nii, nüüd ma olen jõudnud oma järgmise teisi juurde nimelt praegune tõlkimine Euroopa Liidu institutsioonides on tööstuslik tõlkimine. Ja julgelt vastandan selle tööstusliku tõlkimise nii nimetatud ajaloolisele või traditsioonilisele, aga ma olen kasutanud ka terminit romantilisele tõlkimisele, selle vanal viisil, kas ühe esiku poolt või mitme esiku poolt. No tööstusliku tõlkimisel on oma väga selge spetsiifika alates tööstuslikult planeerimisest ja arvepidamisest ja kvaliteedikontrollist. Ja ma soovitaksin teile kasutada ühte uurimust, mis tehti möödunud aastal ja on avaldatud Euroopa Komisjoni linkil. See ongi üks selline kodulehekülg, kus on informatsioon keeletööstuse kohta. Ja kui ma tegin ühe otsingu, lõin Google'isse sisse Eesti keeletööstus 2018, ja ta püüdis mulle pakkuda korduvalt Eesti kalatööstus ja Eesti keeletööstus tegelikult oli ainult seal kalavastet ja siin ongi küsimus, et ma olen seda Eesti keeletööstust praegu uurinud sellise metoodika järgi, mida Euroopa Komisjon välja pakkud või mitte. Nähtavasti mitte. Nüüd tulles praktiliste teemade juurde, eesti keele osakonnad, kus tõlgitakse, on 8 institutsioonis. Need on laiali paisatud 3 linna vahel. Suuline tõlge on täiesti eraldi institutsioonides. Ja on olemas veel üks selline elukutse nagu keelejuristida, kes on juriidilise haridusega ja kuuluvad hoopis tõlke teenistuste all.
Ja vot meil institutsioonid siis tegelikult tõlgivad tekste inglise keelest eesti keelde. Ja tähtsamalt ja suuremalt Euroopa Komisjon, Euroopa Nõukogu ja Euroopa Parlament ja hooned siin olemas. Ja nüüd ma püüdsin teha teatud sellist statistikat, kui me ütleme, et Eesti õigus tõlgitakse Luksemburgis ja Brüsseliselt, et mis mahtudest me ikkagi räägime. No näiteks kui Eesti ühines, siis enne ühinemist, ma võin teile täpselt öelda, me pidime tõlkima 91674 lehekülge. Ja peale seda toimuvad kõik tõlkimised juba Euroopa Liidu institutsioonides. Ja julgen öelda, et praegu see Euroopa Liidu akki on kuskil suurusjärgus üle 200 000 lehekülge. Nüüd ma püüdsin välja tuua ka statistikat ja see statistika on nüüd kaunis halvasti siin sellel slaidi nähtav 2013. kuni 2018. aastani, et mis suurus järgult ikkagi on, kus võetakse vastu nii nimetatud Euroopa Liidu legislative acts, eks seadusandlikud aktid ja delegeeritud ja rakendusaktid. Ja see arv, millest me tegelikult räägime, on ikkagi tuhanded. See ei ole mitte kümnetes, sadades, vaid see, mis tõlkijate suleks tuleb. Meie enda Eesti õiguskorda on ikkagi tuhandetes õigusaktides ja sadades tuhandetes delegeeritud. Kui publikatsioon tuleb, siis saab neid andmeid paremini analüüsida. Nüüd lisaks õigustekstide tõlkimisel on väga oluline valdkond, millega me igapäevaselt tegeleme, on terminoloogia töö. Ja see ongi üks valdkond, mille kaudu institutsioonid panustavad Eesti õiguskultuuri. Terminoloogia töö põhiline väljund on selline andmebaas nagu jate, Interactive Terminology või Your. Ma ei tea, kas te olete kasutanud või mitte. Niimoodi ma tegelikult väga soovitan seda kasutada. No, siin on ma lihtsalt ühe näite, et olen teie chipka, niimoodi ilukirjanduse tõlkijale võib olla tõesti, et esimest päeva tööd alustab prostituut, kui me läheme sisse konkreetsesse erialakeelde, siis on eesti keelne tõlkija ööpäevane tigu. Ja kuidas nende definitsioonide juurde jõutakse samm-sammult see jate public, mis on kõigile kättesaadav viimini ingliskeelsete definitsioonide kui ka eestikeelsete definitsioonide juurde. Niimoodi, tibus vanusega kuni 72 tundi ja tervitused on siin kõik pandud. No, saate põsisemaid asju, saab vaadata näiteks ühe ERG, mis on ERG, niimoodi eitbaasi tagastus ühendina GR ja GR niimoodi, et üks väljund, mida meie inimesed teevad. Ja kui palju me leiame siis seal jate andmebaasist eestikeelseid termineid, siin on nüüd nagu statistika dünaamika, kui 2005 meie esimesel aastal oli alla 16 000, 2015 52 500, siis tänases päevaks me oleme jõudnud 57 880 termini osas, mis on Euroopa Liidu õigusaktides ja mis on tegelikult teile kõikidele igapäevaselt kasutamiseks avad. Ja kohe-kohe on tulemas ka jate 2, esialgu avatud küll meile endale institutsioonides, aga tulevikus avatud ka teile. Ja nüüd üks loominguline valdkond lihtsalt ma panin näitena, mis on meie tõlkijate ja terminoloogiate loodud koos Eesti taimenimede komisjoniga, millel on hea koostöö. Näete, nii et tegelikult siin otsida kõikidele eestikeelsete vaste taimedele, loomadele, karadele, lindudele. Niimoodi see on üks valdkond, millega Euroopa Liidu tõlkide tegid. Nüüd meil on väga konkreetsed huvid. Veel 2 minutit või 3 minutit on aega. Meil on väga konkreetselt huvid tegelikult. Sellepärast, et me ei tee tõlkeid ja me ei toimeta üksi,
ja teeme seda koostöös Eesti valdkonna ekspertidega ja meil tänus siin eriti Eesti keele instituudile ja kolleegidele ministeeriumitest ja ülikoolidest. Võib-olla olete ka teie teinud koostööd Otsa Liiduga. Aga meie on väga konkreetsed huvid, mille me oleme esitanud ka Haridus-Teadusministeeriumile ja meie ootused siin on selle võimaliku terminoloogia võrgustiku osas on tegelikult väga suur. Nüüd asi, millest ma ei jõua rääkida, on masintõlge, neuromasintõlge, mis avati möödunud aastal, aga ma annan teile lihtsalt piite niimoodi. Kes saavad kasutada ka Eesti avalike asutuste töötajad ja on teatud koduleheküljed, kus Public Administration ja ka niimoodi ülikoolid teatud juhtudel saavad kasutada. Nii, ma siin on nüüd juba läinud järgmise teema juurde ja see annabki mulle siin võimaluse lõpetada. Niimoodi meie ülikoolid eesmärgiks on saada European Master in Translation kompetentsi ja saada selle võrgustiku liikmeks. Tõlki amet on muutumises ja nüüd täis lõpetuseks enne kui ma annan sõna üle, on öeldud Alberto Eco, et Euroopa keel on tõlkimine. Ja tõepoolest, tõlkimine on tähtis valdkond. Tõlkimine kindlasti väärib oma iseseisvalt kohta meie tulevastes Eesti arengukavas ja tõlkimine kindlasti loob väärtust. Aitäh! On paar teie küsimuste. Ma tahaksin ise küsida, et kui praeguse seisuga Brexiti käibid lahti Suurbritannia Euroopa Liidus, siis üks Euroopa Liidu töökeel on inglise keel teatavasti. Mida sa kaasa toob, et inglise keel ilmselt teeb edasi töökeeleks, aga just kui ta esindab ühtegi riiki? Põhimõtteliselt on jah kokku lepitud, et inglise keel jääb edasi töökeeleks, on ametlikud keeled, milles on kõik dokumentid ja on protsessuaalsed keeled, inglise, prantsuse, saksa keel, on võimatu viia kogu Euroopa Liitu üle prantsuse või saksa keelseks ja on nimetatud töökeeled ja inglise keel jääb statusena töökeele. Ja praegu enamus õigusakte tegelikult töötataksegi välja inglise keelest. Et inglise keel staatus jääb, no formaalselt saab öelda, et tänu Iirimaale ja Maltale. Aga Iirimaa on deklareerinud vist käelikeele ja Malta keele oma töökeele. Niimoodi. See on väga huvitav küsimus, mille see näitab tegelikult Euroopa Liidu sellist poliitilist olemust ja väike keelge toetust. Sellepärast, et keegi issand ei tea, kui palju on selle iirikeele või käelik rääkija. Arvatakse suurusjärgus 30-80 000. Ja just praegu võeti vastu otsused, absoluutselt kõik dokumentid tõlgitakse iirikeelde. Kuigi nad ise ütlevad ka, et milleks niimoodi. Meil on võib-olla 50 000 inimest, kes suudavad seda keelt lugeda, aga see on poliitiline otsus, see on võrdsus, sinna näeb meeletu raha, seal ei ole inimesi tõlgija, aga see on mitmekeelsuse poliitika. Kas see võib tuua kaasa tässe tõlgitakse, et Venemaal on seda juba öelnud. Kui ma ülinemise ajal olin seotud ka esimesest päevast teale ja olin justiitsministeerium osakonna vaataja, siis suursaadik käis mitu korda niimoodi seda rääkimas, aga teate, see oli tegelikult Venemaa poliitika eelsinna ja eelsinna seda öelnud kahes kõnes. Venemaa tahab saada Euroopa Liidu liikmes. Ja eelsinna ajal selline suund võeti, mis tähendab, et Vene ministeriumidele anti korraldus ühtlustada ka Vene õigus Euroopa õigus, aga see suund muutub päris varsti. Nii et siis hakati ka tõlkima ja nad õitsid seda küsimust päevakorras. Nii nagu türklased praegu tegelikult tahavad, et ta tõlkikeel tegelikult saab ei tõlkida. Siis küsimus ise küsida kohtukausse. Aitäh! Mina aitäh! Gracias.
meil on ehk mul kutsuti siia esilema teema, kas kõik on asjad vahendab kõik meie mure. Ja esimene küsimus oleks siis see, et kes need meie on ja millised need ajad on ja kes me tõesti tahame, kes on ära olnudaks. Et nüüd ma sain sellise meili, kus mul on siia jooks teada, et ma olen palju ära võitnud ja paluti, et seal võiks sellised meili külata. Ja paluti, et ma saadaksin kuskile oma täiesti nime, aates ja soo, vanuseid, okupatsiooni. Ja alles lõppes okupatsioonid juba siis, ma saan aru, et kui ma olen natukene selline, kelle käest võiks, kes võiks uskuda, et ta on õige mänginud teadmis millegi võib. Et ka nende muresid me lahendame, eks ole, asjad õige arendatud. Ma räägin lühidalt sellest, et milleks masin kõik, see on nagu ilmselt, milleks on. Siis püüan seletada, et jätku, kuidas see töötab ja mida see hetkel oskab ja mida teeb. Ja ka enne, kui ma selle juurde lähen, tegelikult on mul üks huvitav näide ajavõhest. See oli just esmaste piltidega nädalat. Ma loen teile, see oli lukukas ette. Ja ütles masin tõlgiks. Londonis äratud tähelepanu isesugune kirjutusmasin, mis kahest osas koos seisab ja nii on ehitatud, et ühel masinal kirjutamise korral teine kirjutuse automaatlikult soovitavasse keelse kõik. Uut aparaati saab tarvitada ka telegraafijaamades ja vastuvõetavate telegraafid tõlgimiseks. Leidusele kuulutatakse suurtu väärin kokku. Et sellest kõrjutas siis 23. aasta esmaspäev. Ja tegelikult kõrjutas selle siis edas veel 24. aasta ajal, et vaba maa, aga siiski tundub, et tegemist oli nagu pigem luhtida. See on rohkem temast sellest imelisi tegutust ja üldse midagi kuulsa poolt. Aga nõudest aga sellegest tegeldi juba 23. aastat. Nii, et mis siis masin tõlge on? Aga esimesed võib olla selgeks olla. See on automaatne tõlgimine ühest inimesest teise. Aga me küsime, et kas põhimõtteliselt ikkagi tõlkimiseks peaks teksti sisust aju saama. Minu meeles vastus on jah. See võib aju saama, see teksti lõppest, et see ütlevad iseski. Aga see ainute programmistel suudavad, noh, nagu aju saada, päris tõsiselt aju saama, see mõttes mitte. No järgikult, masin tõlkena on tegemist tõlkimise imiteerimisega. Ja meil on siin, ma tegelikult võtad meile näinud pärast, on ikka aega vähem. Ja milline siis on hea tõlkemasin või hea masintõlge? Noh, ta on nagu mida teine tööriist. Et hea tõlkemasin on selline, mis täidab oma eesmärgid. Aga eesmärgid, milleks seda masintõlge välja kasutatakse, võivad olla erinevad. Kasutatakse teda siis kõigepealt järjedomutamiseks. See tähendab siis seda, et see tõlkemasin teeb mingisuguse tõlge toimiku ja seda peab siis inimene käsitsi vaevudega. Ja muidugi, nagu üldse masin tõlge töötab, ka see järjetoimet täidab ka selle järjetoimetamiseks tehtava teksti tootmise eesmärgi paremini igavamate tekstide tüüpidega. Näiteks teadused, tehniline dokumentatsioon, juhised, ka siis kui hästi palju on korruse tekstis. Ja tekst on lihtne. Huvitav kombel, et teine valdkond on suhti, mis on väga eri sellest seadust ja näeluste keelest. Ta on kiirem kui nullis käsitse tõlkimine, aga loomulikult, et seda ei taheta kasutada, ei ole üldse mõtet kasutada, näiteks ilukirjanduse või luule tõlkimiseks. Et kuidas järgi toimetel initõlketel meeldib, ma olen aju saanud eriti ei meeldi, aga seda tehakse palju. Ja kasutatakse palju, siis kasutatakse masintõlget veel üldsisu edasiandmiseks. See on siis selleks, et meil on mingi dokument kujukeeles, me tahame, noh, paljast tahtus aju saada, millest teile õttu on. Ja sellise juhul on siis üldine aju saadavus palju olulisem kui see, et see tekst oleks
faasid, millest tekstis räägitakse, oleks enam nagu õigesti tõlgitud, kuidas see lause kokku pandud, see on oluline. See üldsise edasi andmine töötab nagu muud keelest inglise keeles suunal. Hästi ja kehvemini siis tõrge kuukeelse väljude puhul. Üldiselt see on siis see, millega Google Translateis palju naile saadakse. Aga sellega tegeldakse palju. Me jõuame küsimusele juurde, et mis on siis hea asjadülge nendeks eesmärkudeks. Kui võtame tähelepanekuse eesmärki ja meil on lause mingi muus keeles kui inglise ja see on tõlgitud. Asjadülge süsteem on tõlginud selle inglise keelde Two Bytes This Product, It is the Craziest Invention. Aga õige inimese poolt toodetud tõige oleks do not buy this product, siis põhimõtteliselt on iga väga suur põhimõtteliselt. Aga järjeldamiseks on, ma arvan, see on see lihtne. See viga on lihtne märgata. Tähendus on vastupidine, aga parandamine on käinud. Aga kui meil on selline lause, mille ingliskeelne väljum, süsteemi väljum kõnab 6 hour accumulator, half an hour to recharge, complete checks. Juhul, kui õige ingliskeelne tõlge peaks olema the battery lasts 6 hours and it can be fully recharged in 30 minutes, siis faasid on olemas. Põhimõtteliselt nagu faasid on olemas, siis oleks nagu kõik olemas, aga seda lauset ümber teha, on väga palju töövahalt kogu seilis kasutatud. Need on siis need asjadõike eesmärgid või need kohad, mis automaatselt asjadõike minu mõeles pigem kasutatakse. Ja ma lähen sest iga kui asjadõike ilikide juurde. Põhimõtteliselt langevad süsteemid kahte lette. Reeglipõhised ja masinõppel põhinevad. Ja masinõppel põhinevad jagunevad omakorda laiasaadus statistilisteks ja siis need selleks nimetud neuromasinõikeks, mis on siis teist räägi võikudel põhinev masinõppel. Reeglipõhine on nagu keelega tegelevatele inimestele intuitiivselt arusaadav. Meil on olemas mingisugune leksikon, sõnastik. Siis sealt me loome reeglid ümber paikutamiseks, sõnamuutmiseks ja nii edasi. Loomulikult peab seal sõnatikus olema väga suur osa kaase, konstruktsioone, püsid väljendid ja nii edasi. Aga kui meil hästi lihtsutatud, siis selline ülesehitus on. Selle reeglipõhise asjadelge süsteemi loomine võtab väga palju inimtööjõudu, väga palju aega. Ja nii pea, kui oleme uue keelepoole juurde, tuleb seda tööd hakata tegema osastega. Aga nagu ma aru saan, on selle reeglipõhistel suurtel süsteemidel väga pikk ja selline häid tulemus näite vaja. Et suured kommertsüsteemid tõlgivad kõige siit suurte Euroopa keelte vahel, neil oli see oli selline hea kommertsväin. Tõlgisid korralikult, mis võimaldas neid müüda. Nii, masinõppel masintõlge. See, mis ta vajab, see, mida on vaja ühe masinõppel põhineva masinõppesüsteemi loomiseks, on keeles sõltumatu programm või mootor ja siis võimalikult palju paralleelandmeid, see tähendab siis lauseid ja nende tõlkeid nendes keeltes, mille vahel selle masinõppesüsteemi soovime luua. Põhimõtteliselt ei pea lähtel siis keelt tundma, peab oskama seda keeles sõltumatud masinõppesüsteemi treenida.
aga ka see, et ta ei ole nii kohutud keeruline. Aga see on tõsi on see, et seal on vaja väga suur kogus tõlkenäiteid. Noh, tüüpiliselt üle 100 miljoni lause paari, 1 miljoni sõna. Võrdluseks ma võtsin tõesti suvalise eestikeelse teose, mida enamus inimesi teab. See on siis enne vihjelse aasa ja suurt muni. Lugesin seda sõna ära, see on umbes 100 000 sõna. Et ühes nagu 100 miljoni sõna väga palju. Siis nagu öeldud, masinõppel põhineb masinõike jaguneb statistiliseks ja tehisnägevõrkudel põhinevaks. Ja statistiline kasutab siis õppimiseks tõlkandme. Seda neid paralleelkohtus, paralleelandmeid, kus on siis laused ja neid tõlked. Ja sealt ta õpib vastavusi kahe kella vahel. Ja pärast tõlkides üritab leida pikima õpitud vastavuse. Ta teeb täiesti suurem tabeli. Kaas, seda tõlge, mida pikem see kaas on, seda vajandala. Ja siis lisaks sellele vajate suurhulka ükskeelset tekste, mille pealt siis õpib nagu sihtkeele pärasus, sihtkeele soorakus. Et kui tõlgemudel võtab need kaasid ja paremad üksis otsa, siis kellemudel, mis on õppinud ükskeelset tekste pealt, üritab siis neid fraase siit, kelle pärast ümbrased. Statistilise asjandõike peamine eelis on muidugi siis see keeles sõltunud lahenamine. Me võime luua süsteemi üks ritmiliste kehte vahel, peaasjad meil on see paralleelandmistik olemas. Ja peamine puudujad on samuti keeles sõltumatu lahenemine. Ta ei võta arvesse keelt eripära. See on proovitud kui igasuguseid morfoloogiliste kategooriate rakendamist tunnustena ja selliseid asju, aga on jõudnud ikkagi selle ajalisel tege hakkama aitama lihtsalt see, kui sul on vee rohkem õppimisandmine. Ja see fraaside kombineerimine, kuidas nad siis paigutatakse, see on selline nii-öelda liikud kaugus. Nüüd, see on siis tehisnevi võiku, see on selline uus sõna. See kõik masinõppega tegelevad inimesed väga armastuvad tehisnevi võiku ja nad teevad nendega kõiki asju, mida kuskil vähegi näevad. Ja ütlevad nad teha tehisnevi võiku, aga nii ka masinõppega. Masinõppega siis tehisnevi võikud põhimõtteliselt põhinevad ka masinõppel, vajavad samamoodi hästi palju paralleelandmeid õppimiseks, aga see eraldi keelemudelid meil ei ole. Või tähendab, et nad ongi nagu tõlkemasin ja tõlkemudeli keelemudel koos ja põhimõtteliselt ei ole nad niivõrd tõlkimise automaat, kuivõrd nagu teksti genereerimise automaat. Et noh, siin on üks näite, et kuidas ennustatakse käibust sõna, eelnevalt sõnade põhjal, et kui meil on laused, kui aina on isaga koolimaija, me kõik teame, mis tuleb. Ma siin ka, kui on palju lauseid näinud, teda teame, mis tuleb. Nii. Nüüd meil on ka selline lause, kus te soovite teed või, noh, siin ka veel enamus meist oskab öelda, mis võiks seda asja tulla. Kui on lause, et kui meil lause algab sõna lugupeetud, vaid siin on nagu raskemas. Aga teisneri võrkudel on see plus, et ta teab ka sisend lauset. Ta teab kahta, et ta teab seda, mis on juba olnud selles lauses, ja ta teab seda lauset, mida ta tõlgib. No kuigi ta ei tõlgi, ta kreerib. Aga ta teab ka see sisend lauset ja kui sisend lauset on hea tšavallas, siis ta teab loodetavasti, et tõlge võiks olla või tema väljum võiks olla lugupeetud veis. Nüüd selle neuro tõlge ka, ma ei hakka ütlema, et neid töötab vektor ja nii edasi. Siin on üks oluline märkus selles slaidil, et
kui närvivõrkude kamp tõlgitakse, kui ta järgitakse väljanud keelend lausel, siis närvivõrkud võtavad seda tõlgimises antavad võõrkeelsed laused kui lisasisend. Nad võivad seda vaadata, mis toodabki palju nalju. Ma ajatan seda võrdluse vahele, kui on nii vähe jahtuks aega. Et lähme neurotõlke naljade juurde. Tame siia. Kui meil on sisend lause, mida inglise keelde tõlgitakse selliste lausetega. Ühesõnaga, et sisend oli üks nimi, aga see neurovõrk ei hooli sellest, et päris nimi, et seal sisend on üks kindel päris, mis tema genereerib, mis tema materjalis on olnud. Et noh, ühesõnaga, et see, mis on selles lauses kõige olulisem, selle ta võtab, sellega ta teeb seda, mille kohta informaatikud ütlevad mõeldi huumoriga pooleks, et süsteem on tundetu sisendi suhtes. Tähendab see, et ta genereerib väga soojavalt, lähete siit seda väljanud keelt, näiteks ka eesti keelt, või noh, selles näiteks siis inglise keelt. Ja ka puudub garantii, et väljud on tõlge. Noh, ta on väga soojav, võelda selle kaasi, kui ma siin tõlge repareerit, on väga soojav. Aga rõsnaga, et see neuromasin tõlge on palju taotav, aga veel ebastatud. Ja see on selline väga huvitav uudis teema. Asiõttega tegelevad teadustele. Ja kui keegi küsib teist, et mis siis on saanud vanas teaduse eelikõrides, asiõttekes, siis tegelikult sellise läheliste keelde jaoks tammatud Eestis oma Hispaania katalaan. Õigus on sellise süsteem. Ja need töötavad väga lihtsalt, et mida väik lähed seda keeled, seda suurem loodusel. Mõistlik vaja põhjastada neid teha. Aitäh! Asi mõistlikile. Ma kisele küsimus. Kas ma kõrgeda, kas on väline küsimus? Noodi, tegelikult kolleeg juba lühikese täpsustuse, et me räägime masinselikest üldse. Ja tegelikult me peaksime minema konkreetsemalt keeletaalide peale. Sellepärast, et praegu kõige täiuslikumad on inglise Portugal, inglise Hispaania, inglise Malta. Ja minu küsimus on, et kuidas teie kindlate praegu turul olevad inglise Eesti suunas tõlkivad ja vastupidi tõlkivad süsteeme? Sellepärast, et praktikas kasutatakse ju Google Bilde praktilisuuna. Te mõtlete nüüd siis turul olen saa komerksüsteemi? Jah, täpselt niimoodi. Ma ei oska komerksüsteemi olnud. Sest meie oleme selle võrdluse teinud, meie teame, aga noh, kui ta on teada saada, et mille on Eesti arvamus. Mida te julget öelda nüüd meie kolleegidele siin, et kasutage teame? Ma mõelda süsteemide kohta ma ei ole mitte midagi. Ei, lihtsalt sellepärast, et see statistiline masintõlge, tema tulekuga kõik see masintõlge arendamine muutus on vabavara arendamine. Ja mida ei saa arendada vabavaraliselt sellega ülikultsakli teeks. Ma saan nagu toimulte küsimus. Ma saan kombineerida. Ei tegelikult. Ma ei näe, et seda klaasidurist on kasutatud ka tõrgitega. Ma olen tehtud seda, et järjestatakse lähtekeele lause, et mingisugune faktiline analüüse, et lause üldse kaneks
Saksa ühendväljad, Eesti ühendväljad, see kohts, et nad need ühendväljad komponentid saavad järgis. Ja siis tõlgid. Aga tüüpiliselt on ükski, miski parandab sellise statistilise, see teine tööd paremini kui kohts õppida. Et on tehtud selliseid nahtam teatud praktikid. Ja näinud, et on siis väikese paremini. Seal meenutab see rohkem eksootilise tunenägu, midagi väga-väga kauget ja mõõdada. No võin ma kindlasti tõdele, et tolles väikese linnas olid nii Indoneesia Malaisia, nii kui ka eesti keel ühe võrra eksootilise. Saab, meil ei olnud mitte ühki eestis ka seda. Ja siis, kui mina hakkasin kirjutama luuletusi ja see oli 80. aastate alguses ja ilmus minu esimene raamat ja tegelikult minu esimesest raamatust tsensor, tookord olid tsensorid ja olid pooled luuletusid välja kuidagi rooki. Ja siis ma mõtlesin, okei, kaks aastat ma ei tohtunud avaldada oma luuletusi, aga mina juba proovisin juba tõlki. Esimene autor Eestis, mul oli Jan Kapinski, me kohtusime ja siis ma hakkasin tõlkima. Ma praegu olen tõlkinud umbes 50 raamatuid, aga mitte ainult eesti keelest. Ma hakkasin soome keelest ja muud, aga eesti keeles on umbes 40 ja see siis rohkem on luule raamatud väga proosaga. Ja mis on minu teema? Minu teema täna on spetsiif. Ja luule tõlkimise spetsiivika. Ja ma hakkan natuke rahva luules. Ja see minu esimene raamat, mida ma üldse olen tõlkinud, on Soome katedraal. Ja see on, enne oli suur uurimustöö, kuidas on võimalik soome-ugri rahva luule tõlkida läti keelde. Teine raamat, rahva luule raamat, mul on Eesti
vana rahvaluule raamat Tamp kasvas tarvasse, Võsos auge tegisiks. Ja Eesti rahvaluule poliitika on olnud mu aastate pikkune uurimusteema ja ma, mille tulemuse olen välja töötanud umbes sama tõlkimis põhimõtted Soome ugri rahvaste etnilise tekstide lätindamist. Ja Läti rahvaluules ja Eesti rahvaluules on erinevusi, aga on väga palju kasarvusi. Erinevus on muidugi on kõlva. Ja kui me võtame Eesti rahvaluule ja isegi ka Soome rahvaluule, siis on kõlav põhiasi. Ja näiteks see sama rahvaluule Riia rikkumine. No kas tõsiselt eestlased läksid rikkuda Riia? No ei ole. Siis on riim, algriim on mängib suur, suur rõõm. Läti rahvaluules me saame leida paar rikku. No näiteks rikki, rikki, riim, rassa. No see tähendab on veere, veere, kommiku kaste. Või kludu, kludu, kaudu, kaudu. No see sile, sile, peama, silita. Või lippi, lippa, lippa, lappa. Aga väga tegelikult ei ole. See ei ole traditsioon. Aga Eesti rahvaluule ja Läti rahvaluule on erinevad sellest mõttes, et struktuur on teine. Ja ma natuke loen alguses Eesti rahvaluule ja see on loovine. See on väga populaarne muidugi. Ja minu raamatus, kus ilmus, see on 150 tekste, kus on loogiliselt laulud ja kõik erinevad. Noh, see sama. Üks on unnaku mäele, üks on oksa unna, kusa, üks on viile oksa päele, üks on unna viile päele. Pie naabeles kakal naabele, vien zaru ziet, vien zietsus dara zara auk, vien zābos motā zieda ābos, tas tik daudz veidu mēnes pusē, appalītis saules pusē, sarkanītis rīga pusē, trustanītis, naras pusē, plakanītis, harju pusē, caulmītis. Nāca visu lieli veidi nesali, un tā tāpat, ja siis edāsī. Vai sinī kirjā vinnukene, sinī kirjā sīpā kirjā, zils pālītis, mās pālītis, zils pālītis, zīts pālītis, lokus metta mazais putnīt. Ja nie edas. Ja see oli minu niisugune struktūr, kus ma kasutasin mitte trohkeus. Aga siin on, te näete, siin on rütmia koos, mis on tegelikult Eesti rahvaluules on olemas. Põhiraam on muusika. Aga tekst on natuke recitatiivne tekst. Ja seda muidugi lätlased enne, kui ma vaatasin, nad ei kasuta. Ja siis natuke võib olla väike näide, kuidas on Läti rahvaluule. Läti rahvaluule on umbes see sama nagu kaip. Ainult neljas. Ja mis veel on huvitav, näiteks siin on tegelikult on väga huvitav asi, tsensuur, mitte tsensuur, aga tsensuur siis tähendab, et paus ei tohi kunagi poolitada sõna. Ja nii on kujunenud niisugune stilistika, kus sõna nagu ise ennest lülitab rütmisüsteemi. Ja see on moel tekkel paul vertikaalne läbivõik. Vaat see on rahvatud, läbi. Eesti rahvaluules seda me eriti ei tea. Ja kuidas siis kõik kokku panna? No ma natuke, mul oli huvi ka tõlkida Läti rahvaluule eesti keelde. No mõned. Kas tuo teitse, kas redzee, ka juura ei mirse, tat juura ei mirse, kat sau viite meita viida. Kes see ütles, kes see nägi, otra mere külvatie, otra mere külvatie, siis kui peike, neljub oli. Või näiteks puuti, puuti, vee ja maate, net ja omiru vakkera, närvas ladas veesaliides, usundine liikujas. Puhu, puhu, tuule ema, ole vakka õhtu eelikead, kella hingekese, üle vee liikumas. Ja te näete, mul veel lihtsalt. Eesti keeles nii palju algriime ja üle veel liikumas. Ja tegelikult ma saan tõlkida lõpmatult. Ja see ei ole keeruline. Aga muidugi ma kasutan vanu vorme.
no nagu külvati või, või, või see saa, see kes ja need ja see. Läti rahval on väga huvitav see, iga oli siis strategi, et vielad selle malinja ja esmilve ja maatsid ja siga oli siin. Eesti keeles laulab kuulnud maantee väärä paljusti tahan isse õppida eesti keeles rääkima. See muidugi kuskil on piiri. Ja või lätlane kirjutas ka väga tugevad rahvalaulud ja me isegi ka valutud rahvalaulud. Ja koos kontraga me juba tõlgime ja see on erootilised, mis jälle Eesti rahvaluudes ei ole. Lähtame kirjutab ka esmaspäev, teisipäev, peksad maa naisukes. Kolmapäev, neljapäev, sojuta asendista. Reede, laupäeva, viinda, viiva, ilkema. Pühäpäev, kõrtsima, lähen uutta otsima. No nii, see on väga. Aga mida ma praegu teen? No praegu ma praktiliselt töötan ainult ma ei tea, miks ma võtnud, aga võib-olla enne, kui ma olen tõlkinud rahvaluule, ma muidugi ei võtaks. Ja siin on absoluutselt teine. Kuigi siin on väga palju rahvaluule motiive, struktuur on natukene, aga väga palju erinevusi. Aga no meil ei ole palju aega ja võib-olla natuke loen ette, kuidas siis teie kalleroppaeg kõlab jätnike. No see sama, ma arvan, teil on kõikel on juba peas ja tead. Lehti muista mälestussi, Kalevide kuulutussi, Kalmuk künkast, Kärki maija, Udu august, Paitsu maija. Plandiet sängest aasti, ime Kaleviešu klaasti, imu kappu, kalna, pakka, damies, miklami, glodamies, sirmas, kunda, mozdamies, Viršiem pāri paugdamies, sūnu dūnās būmodamies, tur, kur slapstās senas ēnas, slapjas raizes vēdu ēdas, zemzemēzem smaga vāka, gurdī gulšņā blikos bīšo. Ja man kā pasūtana o grīme, man pasūtana kotīne. Ja sīs man brovi kuitāpī lēkīt dēļas, sēdā mūzika tā. Muģi, mitologiska tas, kaik pīmēnas, mida ma pean uurima. Olen uurinud väga palju, lugesin kõik, mis on keelega seotud ja mida Kreutzwald tegid. Ja tegelikult mina ka tegid oma ja teisid ei saa. No näiteks sõna tuuslar. Tuuslar, me kõik teame, see on Soome tuuslar, tegelikult võib-olla Soome sõna. Kuidas mina ja eest tegelikult tuuslar sõna tarvitab. Ja sõna tuuslar tähendus muidugi, see nõid, tark ja nii edasi. Meil on läti keeles, kui ma tõlgin, et tuuslar nagu kirjas keeles, siis on purvis. Aga mina ei tõlgin, ma kasutan jälle synonyymi baasis, mis on väga latlane isegi, eriti palju ei tea sellest, aga see on vana sõna baasis. Ja siis ma kasutan kõrval veegra. Ja mul tuleb välja suomu, baasles, vee ja graapsles. Ja siin on see kõla. Aga kui me teame, mis on veegraapsles? Veegraapsles tähendab tuisu peal. Ja kui me teame kalvepojas kui loos, kui me teame, Soome tuuslar varastas lindad ja viis teda ära, ta räägis tegutses rohkem nagu tuisu peal, mitte nõiad. Ja siis ma kasutan jälle mitte nõiad, aga tuisu peal, see veegraapsles. Ja no tegelikult ma moodustan ja tegelikult uued sõnud ka, täpselt nagu Kreutzwald. Ja kui meil on substantiiv, lihtsalt on ime sõna tappa, rada, siis ma teen tegusõna tapuvad. No niisugust ei ole, aga mul on kalvepojas tulnud. Edasi, kalvepojast ja ma tõlkisin muidugi niisugune luuletaja. Artur Läliksaar ilmus tema raamat ja Artur Läliksaar on minu lemmik luuletaja ja siin sees on see sama rahvaluule stilistika kõla ja nii edasi. Ja Läliksaar raamat on seal juba teine, mul on üks ilmus mind vastab tagasi
Ja Aleksaar Lätis on no, muidugi väga kinnatud ka. Aga mida ma teen Aleksaare? Ei tohi sõnasõnadest tõlkida, ma jälle moodustan muusikat ja mõte, ma ei tohi kaotada ka Aleksaare aforisme. Ja see on väga, no suurde suurud kulja juhu. Võt see on, no kõige seda teha, et oleks tõla, aga see on veel. Aga muidugi, Aleksaare luule, et nagu te tead, et rahke vagi ruuge, muud juur, puude, suure, suure, tuuris, luum, muur, suur, puur, no seda ma ei saa. No siis ma pean kirjutama juba oma luuletus. Aga näiteks seda, mõnikord tuled sa tassa nagu tuul ja kuulad mu kummaliste laulude kuminad. Kui peetle, kui tuttude juvi, ma ei tea, milline esi ema esitas, vaid teine kord toob su hooga, hooga, tooga, väärikad välja, mu võlmud ääret ja Tarže istu aknās pusi, tā vēžu klausies manu dīvaino dziesmu himnu, tevi valdzies manas runas dūnam. Visam ir ne tikai augļi, bet arī ziedi, citreiz tu parādies plānas, drānas, togā no tāliem tālumiem manu prieku krastā, tad tu jūti manu dūma būmu. Esi dūma būmu. Aleksaare oli lähedusē tähendus. Lähedus ja tähendus, mul on tuuma, kuuma, rohkem nagu lähedusest saadus või saadus. Võt see väikse nüansid, mida ma kaotan, aga ma siiski ei kaotan ka põlva, mis on väga oluline. Ma olen tõlkinud ka ilma laavalit ja ilma laavali raamat ka ilmus Lätis ja see ka on väga huvitav raamat. Aga ma tõlkisin ka laavalit sellest raamatus Roose Seraviste ja siin on väga palju aforisme, nagu kui tea. No näiteks paar, mulle ei ole nii palju väga. Aga mamma, miks magma ei lähe magama? Et mamma, kangan magma tuleb nema naas. Stiilne nafta on enam kui fantastiline. Stilistiska nafta ei vairaak ega fantastiline. Kõik roomad, roomavad, rooma, mis ruomi ja see rooma uus rooma. Sõna rooma ei ole läti keeles, aga see on tegelikult rooma, me teame. Me teame väljand kõik teed viid rooma ja siis ma moodustan tegu sõna rooma. Ja see on roomad, siis on inimene mõtleb välja. Aleksaare või Laavani luules on see on võimalik nüüd teha. Ja siis on väga Või kokkaist ja kokkaiili, mis küpsetab kookaim kogu oma koogi. Kuok on kokain pavas kaims lukua vissu kuoka klaad sava kuka. Noh, ja nii edes. See on, mida ma saan muusikalta tehdä. Aga muidugi, luule, Eesti luule ei ole aigu niisugune. Ja sellest mul on joka liivi luuletusi, ja kus on jälle klassikaline ränd. Riimid ja mis on oluline ka. Vai näiteks teised. Ja isegi ka kontrat ma olen tõlkinud ja kontra ka väga keeruline, nagu luuletus hullude päevale. Ja temal on niisugune luuletus, ma kohe lõpetan. Kontrale on Stopani kohta. Hulludel päevadel ei ostnud midagi, lihtsalt hea oli tunda kivised kehased tomati pasta sellesse vastas. Aga mul, mida ma teen? Siin on riim. Ma teen nii, trakrias, vienaslik on enootliku. Vilkas või jauki jussas, viidusas, miesisas, spagetti, manfredi. Tomati pasta on kõige see sama. Ma ei saa, mul on oluline asi enese vastas. Ja manfredi. See on minu esimene asi. Ja siis ma kasutan spagetti. Muidugi spagetti me sööme tomatipastaga. Ja lõpuda lõpuks ma ütlen nii, et muidugi, et siin on nii kiiresti. Ja see tõlkimine on tult töö tegelikult. Ja ma kirjutasin see sama raamatus, mis ilmus eesti keeles. Üks luuletus tõlkimisest. Suits on kulm. On suits tule kulbus, mille järgi igatseb tuli, mis tuli on, tõlgin tund, läbi keelde, mul kodus on hea, tuha,
Läti ja suitsu õige kitsus sõnarahva. No võibolla küsimus. Mida mina moodustan ja ma arvan, et näiteks Rooma, nad juba teavad, et seda ma kasutasin ja see on üks sõna. Aga ma arvan, et pärast Kalevipoja, siis kindlasti tuleb. Ja muidugi see vanu vorme ma ka kasutan. Ma tegin väga kaua mõtlesin, kuidas ma saan tõlkida selline Kalevipoja. Kas ma stiliseerin vanu keel? Aga see ei ole loomulik. See ei saa. Stiliseerimine on muidugi, ma stiliseerisin, kui enne Vikansoni katku kaud ma tõlkisin ja siis tema kasutab arhiive materjale. Ja siis mida mina teen? Tema läheb arhiivi, võtab materjali, kopeerib ja paneb oma romaani. Aga mida mina saan teha? No ainult stiliseerida. Siis ma ainult stiliseerida. Ma ei saa võtta mingisugused teised materjalid. Ma viin näiteks meie Läti arhiivist ja panen katku kaudu vahel, ei saa. Aga mõned sõnad tõsiselt tulevad ja see on see sama, nagu kui me mäljutame 100 aastat tagasi või 200 aastat tagasi, kui tegelikult luuletaja teinud suurt tööd keele teadlaste jaoks. Ja ma arvan luuletaja ainult saab, no kuidagi rohkem. Uued sõnad ära jääb. Tehke veel. Mina küsisin seda, et siin Talviksarve keelemängud, sõnamängud, et need on lätikeelised kõnnestud. Et mida teha näiteks Andre Veiniga, kui ta vahetab tähti, käes on savi, käes on suur savi. Ma tunnen sinu vastu suurt savi, ütleb üks savitaja teisega. Ma poleimus Andres on minu kavana sõber ja Andres raamat ilmus ja see pealkiima pani pakarte sevalimus, mis tähendab poodud moos. Ja terve poodud moos on kavate, aga sul on õigus. Aga mida muule tõlkija saab panida, selle muuletus ma ei võtta. Ja meil on valik, kui ei saa, kui keeled nagu räägib vastu, No, ei saa kuidagi ebaloomulikult tõrke. Siis see mulle tõrki ja saab loomulikult. Aga mul on väga palju, Andres, niisugused ka mängud ja rahvud. Ja rõhugi see sama Andres. Ja mul on kuidagi õnnestus Laabandi, et toob oli tema elas ja tema saanud kirjutada. Ma teie vahendus. Ja mul oli mitu küsimus. No te kindlasti teate Laabandi. Tema oli Lätla ja muidugi tema suri ära, kui tema oli konteis ja lugi Läti keelt. Aga tema oli super rõõm ja rõõmus tuli mina hakkasin tõrma. Roode seda vistis ma ei saa, aga mida ma saan. Ja nii, aga tõsi see vormiline, see nulle ja see veel kulle ja veel raske tõhkida. Näiteks Saliksaar, kus ma saan lukaliseerida. Näiteks lukaliivi luuletusi või kus on lukaliivimuse sama.